Ier d'Sonn opgoung de Moien, koum et zu neien Ausenanersetzungen am Komplex vun der Al-Aqsa-Moschee zu Jerusalem. Tréinegas a Knallgranate koumen an den Asaz, den Ausso vun der Police no als Äntwert op Attacke vu maskéierte palästinensesche Milizen, déi sech an der Moschee verbarrikadéiert hätten. Déi israeelesch Presenz op Plaze vum muslimesche Glawen ass fir vill Palästinenser eng rout Linn. Wéinst Häerzproblemer ass de 86 Joer ale Silvio Berlusconi zu Mailand an e Spidol bruecht ginn a gouf op eng Intensivstatioun geluecht. Dem fréiere Regierungschef säin Zoustand wier awer den Ament stabil, sou e Spriecher vun der Klinik. Op Manhattan gouf den Donald Trump da gëschter op 34 Punkten ugeklot an den Ufank vum Prozess ass fir Januar d'nächst Joer virgesinn. D'Demokrate wéilte seng Walcampagne zerstéieren, sou den Trump, wéi en zréck wor a Florida no der Uklo zu New York, wou en vu ville Sympathisanten empfaange gouf, déi iwwerraschend am Fong an de juristeschen Dossier ageschafft schéngen. Et huet em gehollef. Se hunn näischt fonnt, well en huet näischt gemaach. D'Ambassadeuren aus der EU an hire Kolleeg vu Washington hu sech am Kreml haut den alternativen Narrativ vum Putin zu der aktueller Situatioun missen ulauschteren. Hir Natioune wiere Schold drun, datt d'Relatiounen zanter der Invasioun dramatesch schlecht gi wieren. D'EU hätt eng geopolitesch Konfrontatioun mat Russland gesicht.